Bismillah, hati-hati Pak Supir, jalanannya nanjak, belok-belok, hati-hati Pak Supir, awas, nanjak Pak Supir, awas jangan minggir Pak Supir, awas, aduh. Bismillah, selamat sampai tujuan. Pelan-pelan tapi pasti Pak Supir. Aduh, innalillahi Pak Supir, masuk ke got Pak Supir. Mana ini bus manianya, kok gak ada yang nolongin? Ayo cepet tolong itu.